Mas. Yang bener sih lu. Ya Allah, dalam apa? Gak apa-apa bisa nih. Wih, siang-siang begini lagi ngeteh. Emang cocok ini, Pri. Suasana itu mengingatkan. Siapa sih, Minum. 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 Kat, ganti dulu, Jo. Lagi minum. Bisa itu. Nih. Lumayan ya. Ah. Pri. Ini teh sedap amat ini. Beda sama teh-teh pada umumnya. Ada asin-asinnya gitu. Habisin. Hah, bener loh. Nggak usah gua habisin, nanti dikit. Iya. Bang dikuncir rambutnya. Bang, rambut lu Bang nggak dikuncir, Bang. Belum, kan dia belum masuk. Belum masuk. Action. Yaudah, makasih ya atas tehnya. Gua mau pergi dulu. Lu kenapa, Pri? Jangan-jangan wae lu kayak semar mesem. Cut. Cut lu kasih ke sama aku. Langsung tempel di semar mesem. Kenapa? Si Nacing gua kerjain tadi. Dia mah ngomongin celamitan. Iya, terus ini teh yang gua buat, gua tambahin upil gua, Bang. Itu anak belum bener. Badan lu diseret-seretin, masuk ke gym ini apa namanya? Pusat gym fitness. Nggak taunya tetep blow on. Bang, lihat tuh, Bang. Dari penuh, Bang, sampai tinggal segini. Tahu nggak lu? Kata dia buatan teh gua beda ya. Pokoknya teh Lumajang melewat ya nggak kali ya. Orang gua rasain ini, pokoknya rasanya agak sedap-sedap gitu, terus gurih-gurih-gurih-gurih-gurihnya lah. Gitu, Bri. Cut, oke. Klasik. Woi, Closing. Brief lu. Oh, no, ada tukang pakaian. Oh, mau beli jeroan. Kurang ekstrim ini jualannya. Dila, triset, Dil. Lah, tuh beda ini mah, Pri. Cut. Closing. Close. Dila, Dil. Ini ada menu ini nih, Bang. Iya, waduh itu mah udah nggak kurang-kurang. Bawa aja, bawa dah ke pos. Ya udah, Yuli bawa ke pos ya. Iya dah. Baik. Udah tau. Iya udah, sama. Kalau gua nggak gitu nggak pergi lo. Kepancing ini, udah pada pergi ke pos, dia lupa dialog. Ya, lu tadi gua lanjutin aja, Bang. Orang udah nggak di-cut. Ulang lagi lu. Kipral. Juli lama dia. Kipral, action. Bawa ke pos juga akhirnya sama dia. Bang. Aduh, gua merasa bersalah ini, Bang. Kagak enak gua. Jangan ngomong begitu, Pri. Mami. Tadi udah tadi. Cing, pokoknya kita harus ngajar Bang Marco, Cing. Nah, gua nggak berani. Dulu aja. Itu mana Bang Marco-nya, Pri? Di balai. Tahu Marco di sana. Oh, iya. Udah kita ke Bang Marco gitu. Oke. Ya, lanjut. Bentar. Ya, pancing lu, Cing. Action. Cing. Sekarang udah kita gebukin aja Bang Marco, Cing. Lah, gua nggak berani, dulu aja. Pri, Bang Marco di mana? Ih. Tadi kan gua bilangin. Ayo udah kita ke Bang Marco. Kipral, action. Cing, sekarang kita gebukin Bang Marco. Gua kagak berani, Ing. Udah lu aja. Yaudah, sekarang kita ke Bang Marco. Cepetan. Cut ya. Gue mau ngerti yang lu doang, Cing. Si Paing sama si Uli ikut ikutan. Minta maaf ya. Lagian Bang Japri nggak ini banget sih bercandanya ke punya Bang Marco. Jangan pakai bang, pakai segala. Segala. Iya. Kipral, pakai Bang Japri langsung aja ya. Kipral. Oke. Action. Gele. Mulai. Kalau udah ketahuan. Masih nggak mulai dah action. Sama yang lain pada doyan sama mobil gua. Jadi pengen nyobain mobil gua. Mantap ini mah. Gua coba. Siapa tahu enak. Cut, yuk. Tahu gitu. Makanya gua udah tahu. Baik. Iya lu Bang, parah bener lu. Benar. Enggak, gua nggak nyangka nih mobil gua enak bener. Bang Marco. Makan. Ih, Bang Marco jorok banget sih, masa tehnya dikasih upil. Eh, Yuli. Oke, cut. Yuk, closing. Bang Japri banget. Bukan ya, dan besok lah gua nggak mandi, upil-upil. Cut. Eh,